chanson s'adresse à chacun d'entre nous. Elle dit tout simplement : que sera demain ? Mais la Corse, qu'est-ce qu'elle pourrait bien se poser comme question ? Que sera demain ? Est-ce que plus tard, ma jeunesse pourra toujours profiter d'une nature et d'un littoral encore préservés ? Et toi, berger, est-ce que tu pourras toujours exercer ton si beau métier ? Est-ce que l'on se souviendra de tout ce que nous ont légué nos anciens ? Est-ce que l'on se souviendra de mon histoire, de la première constitution démocratique que j'ai écrite au XVIIIe siècle ? Est-ce que les paghjelle résonneront toujours ? Est-ce que mon peuple sera enfin reconnu un jour ? Et toi, ma langue, comment te porteras-tu dans 30 ans, 40 ans ou 50 ans ? Chì serà dumane à l'orlu di a vita? Chì serà dumane per un populu sparitu? Suminemu stasera u granu di a pace per fà chì dumane sta lotta principiata trovi un sensu di verità. Chì serà dumane?